Mu gihe je nubona umufana ariko aranyegereza kurya, nanje maze iminsi nguma ndonka ubushimwe ku baririmbyi batandukanye, nanje nzotanga agashimye ku mufana mbona ariko arabikora neza mu gusapotinga umuziki w'u Burundi. Homeboy ndamwemera cyane, ni umugenzi wanje kandi turanabana. Bisanzwe narishimiye kubana nawe, narabyishimiye, nawe musavye arabinyemerera. Ego. Ego, birantera umunezero mwinshi cyane. Kaze bakunzi ba KNT TV, kaze mu biganiro vyacu, kaze mu biganiro cyacu cuno munsi turi kumwe n'aba jeune babiri, abaririmbyi babiri, umwe n'umuririmbyi twoga tuti yamaze kuja mu muziki neza neza, urundi nawe ni ari mu muziki, nivyo, ari mu muziki, araririmba akongera akanashikira abaririmbyi hirya no hino. Ya bro, mahoro cyane. Turangije natwe tumeze neza. Ni fresh sana. So ego, twidondore abariko baradukurikirana. Mu bisanzwe je izina nkoresha mu muziki ni Sam Love. Sami Love. Sam Love niyo nkoresha muri music. Yeah. Sami Love, dufitiye bishasha? Bishasha mfise ni vyinshi cane gose, mfise vyinshi. Donc turetse n'uburirimbyi, je ni sinema ndakina na comedy ndakina, vyose ndabishoboye. Sami Love. Yeah. Byose urimwo. Yego, byose ndimwo. Yeah. Haruhande yawe turi kumwe kandi n'ubundi yitwa tuti ni umuririmbyi akongera agashyikira abaririmbyi, ari mu muziki, muri industry harimwo ya +25 +257, ni Homeboy. Ndakuvuga izina. Nigaba Cedric Pachanga Delave aka Amabaus aka Mr Homeboy. Yeah. Homeboy, karibu nawe. Murakoze cyane. Yego. So Sami Love, urafise indirimbo muruka gukorana na Homeboy, nico gituma ahanini duce tugira tukoreshe muri kumwe muri babiri, nivyo? Ego, turafise indirimbo nziza cane yakunzwe cane gose. Ni indirimbo kabisa ariko irabikora neza mu bisanzwe. Twumvishe, twumve. Uyu munsi navyutse neza, navyutse nshaka kuryosha. Bamwe baryosha bari hehe? Baze tugende gukesha. Ubuzima ni buto cane, reka kwishinga baby. Ndi muto sindi gito nawe, reka kunjya imihari mama. Bagenzi benshi, aba ex bake, abagenzi benshi, aba ex bake yo. Homeboy, ahacajamwo gute? Homeboy, twumve nawe. Agacupa ndakanywa, reka ibintu nk'ibyo ntitwobipfa. Fumutangisha ikanywa hako mugenzi w'amana amarira. Agacupa kankura stress, kakanjana muri muduye, abagenzi bakaba benshi, bigatuma numva imunduye, ikiyago kikaba umunoni, bigatuma twirinda kwicuza. Mugenzi rekana nizo baby yo yo yo, birarenze cyane, ibintu bikomeye cyane. Yeah. Ego. Ariko nawe muri mu byoroshe, abantu baheri baby bace bakora iki? Nizo ni ibyo baby, ndibaza ko umuntu yakubona uri mu bakobwa benshi, kandi sinavyiza vraiment, kuko hari igihe uba usanzwe unanubatse yatuma kubona uri mu kabari. Ariko zirahombesha sana. Ariko mudu yaduze usanga baby bayigiye wishinze inzoga, mudu ikaduka bien. Oya, bivana n'ingene uba uri mu bisanzwe. Rero twariko turahanura. Barihebe. Babihebe. So Sami Love, kugira uhitemwo Homeboy kugira mukorane de la V, Cedric nimubona. Bo Homeboy ndamwemera cyane, ni umugenzi wanje kandi turanabana. Bisanzwe narishimiye kubana nawe, narabyishimiye, nawe musavye arabinyemerera. Ego. Ego, birantera umunezero mwinshi cyane gose. Ya, n'abantu ari umuntu atoshobora kumva ati noja gusaba umuntu ataraja no muri studio dukorana indirimbo yanje, ati wapi kabisa, ati. Bo ivyo ni bisanzwe kubera Homeboy mu bisanzwe aramaze kujayo. Aramaze n'iki? kujayo, aramaze kuririmba. Jewe nibisanzwe bito numvise impano yiwe, jewe no musaba tukarimbana nta kibazo, ko twe dukurikira impano, ntidukurikira abamaze gushika hariya, dukurikira impano. Ya, ibintu Yego. bikaca bigenda neza. Yego. Ya, so umuntu aribaza none nyuma y'iyo ndirimbo yawe na Homeboy, ibintu bice bigenda kubandanya gute? Ugiye gukora gute? Bo inyuma y'indirimbo ya Jewe na Homeboy mfise nyinshi, hariyo nakoreye umugwi Musongati, hariho n'izindi ndiko ndakora, ndi muri studio. Je nzoguma nkora mu bisanzwe, ndiko ndakina filme, ndiko ndakina comedy, vyinshi byose nzoguma nkora. Ari nibaza ko Homeboy tuzoguma dukorana, ko turi donc turamaze kuba nk'inshuti mu bisanzwe. Urakina filme na comedy? Bo ndakina filme na comedy byose je. Na filime imwe ukiruka kwe namwe niya? Bo turacategura, turacari mu répétition, ntizirasohoka, nibaza nizasohoka muzozibona. Kuri comedy naho nyine nuko? Bo, no canke kuri comedy hose ndimo. Byose ndashoboye mu bisanzwe. Twitege ibintu bishasha rero iwawe. Bo, ibintu bishasha iwanje ni vyinshi cane gose, ni vyinshi cane gose biri imbere, ni vyinshi cane gose nk'umuziki wo ndawurimwo, byose ndabirimwo mu bisanzwe. No ku bijanye na filme, uri mu mugwi uwahe canke ni ugenda baguhamagaye? Bo, umugwi wanje fise ni Zinazopendwa Music and Films, no muri no mu muziki ndakunda kuyipresenta, ni Zinazopendwa Music and Films. So mu muziki wewe gusa nta ndimbo wari uriko gusohora vuba inyuma imbere y'iya Bakumwe na Homeboy? Nyuma ya Tamba nabwiye ko nasohoye iyo ya Musongati. Yaramaze gusohoka. Bo, yaramaze gusohoka, uwo iri kuri YouTube, mugabo hariho n'izindi zikiri muri studio ndacakora, kuko urumva tumaze kubana na Homeboy, ukuntu irya ndirimbo yaryoshe cyane rwose, byaratumye bimpa n'inguvu nyinshi zo kubandanya nkora. Nico gituma n'ubu ndiko ndakora, kandi nibaza ko na Homeboy ruzokorana, kandi ko mbozonyemerera, ndabizi. Yeah. So ego, wahisemo gute kugira uririmbe umugwi wa Musongati? Bo, Umusongati nkuko bisanzwe razi nta muntu yanka iwabo, umuntu wese arakunda iwabo. Sindi umufanzi w'umupira, muga donc Musongati ni Igitega. Ndayifana cyane, umva je niyo kipe mfana, urumva nahisemo kuririmbira kubera sinavuga ni kamwana wa mama, mugabo murantunga, ariko Oya. nayo iwacu. Egana nawe uri umuririmbyi, urafise icyo ukunda. Ndabizi ico nkunda. Oya, je nkunda abafanzi bose, ndakunda Uburundi, nico gituma na Musongati iri mu Burundi, ntegeza kuririmbira. None igihugu nawe nyene izosohoka muzoyumva. Ego. Yego. Ah, merci sana. Tugaruke kuri Homeboy. Homeboy, wamaze kuja muri studio imbere yuko mukorana na Sami Love? Ego, nari kujayo. Wari gukora indirimbo ya Natanguye ku ndirimbo yitwa Bukeye. Hariho n'indirimbo yitwa Kirezi. Yego, nizo zibiri nari gukora, mugo kurumva je urumva mu muziki nkora ibintu bibiri, urumva ndafana nkongera nkaririmba. Hari igihe ntwagwa no kuririmba n'igihe ntwagwa no gufana. No muga gufana. Gufana nivyo nguma nkora imisi yose. Mpevye gufana niho nokora umuziki cane gose, kubera je gufana kubera ndakosoma amahera menshi cane, kubera ndakunda abaririmbyi b'Abarundi cane. Niyo mpamvu ntigera nsaba ku maradiyo indirimbo z'abaririmbyi b'abanyamahanga, nsaba indirimbo z'Abarundi. Na Sami Love twamenyanye kubera yumvise nsavye indirimbo yiwe kw'iradiyo. Yego. Umuntu rero ariyumvira ati: mbega ibintu byo gushyigikira abaririmbyi cyangwa byo gufana abaririmbyi hano iwacu mu Burundi bigenda gute, bikorwa gute? Kuko nkuko bivuze biratwara amahera menshi. Bo, je ndabikora kubera nsanzwe nkunda umuziki w'Uburundi, kuko umuziki w'Uburundi urabona benshi kw'iradiyo uza wumva ati ngo savye ngo gwangwa ruya Diamond, nk'ivyo nta n'ivyo nzi, urumva. Mugabo rero je nanje hako utuma wumva savye indirimbo y'Umurundi, abo Umurundi abishoboye. Kira je nta muririmvyi n'umwe ntarasabira indirimbo yiwe, kandi jewe nta musi ntasaba indirimbo z'abaririmbyi nka 15 ku maradiyo, kuko ntelefona ku maradiyo yose abayo mu Burundi imisi yose. Umuntu yumvise ngo umufana w'abaririmbyi aribaza: mbega ubafana gute? Hari ruhande y'ivyo byo gutelefona ku maradiyo usaba indirimbo zabo cyangwa kubumviriza cyane? Ahandi ku bafana ndaja kuri YouTube, kila muririmbyi wese asohoye indirimbo, mbonye linki nkayiparataja ahantu hashoboka. Nkama habaye igiteramo, nakunda kuja mu biteramo, je nta giteramo kiba ntusangemo, ndagenda nkariha amahera, urumva ko kose no gushigikira umuririmbyi. Yego. Kandi biragoye. None wewe abaririmbyi, hari abaririmbyi bamaze kubona ko bamaze kurokonesa cyangwa bamaze kubona bati: we kweri uri umufana wacu? Benshi barabibona, kuko kwanza nka Coopérative des Musiciens du Burundi barampaye, irongowe na Cedric Bangi, ku myaka yose bagiye baratanga agashimwe ku mufana yakoze neza, nije namye ndagatwara, kuko nta wundi muntu yonca kubonca ko nanje noca asanga nokamuha, kuko yoba ndenze kandi nta uzoboneka. Hari ruhande ya iyo koperative, nta muririmbyi muri aragutelefona akubwira ati: jewe kabisa, ati ndamaze kumva kushigikira? Bo, hariho Natasha, niwe amaze kumpa agashimwe kenshi, kandi ntampa agashimwe ngo kubera ngo yumvise nasabye indirimbo yiwe, ahubwo akunda kumpa agashimwe kubera yumva nkunda umuziki w'Uburundi, kuko Natasha nawe arafana abandi baririmbyi, arabemera b'Abarundi, arabakunda. Urumva nawe yumvise nkunda abaririmbyi b'Abarundi, nawe acampa agashimwe. Na MT Number One yarampaye agashimwe, na Snow K yo muri Over the Team. Ni benshi sinobamara, hariho ba Crown Lema. Ni benshi kugira ndamenye nuko noba nabanditse. Ni benshi. Ego. Ego, kandi ndibaza bamwe n'abandi baca bacika n'abagenzi. Ego, urumva ca abagenzi, kubera ndakunda gukora akazi ka sécurité, iyo bagiye mu biteramo canke gutembera ahantu barakunda kumpa ako kazi, urumva. Kabisa, umva nabo cyuvyungukiramwo. Ego. Ego. So kuvyo vy'uburirimbyi navyo uri kubizamwo gute? Ni impano cyangwa ati kabisa nkusanzwe nkunda umuziki, nanje ngerageza impano yanje? Sinabikoze kubera ngo nkunde umuziki, ahubwo nabikoze kubera kuva kera naravyifuza ati kuzobaho mbona indirimbo y'uwanje nasohoye. Ariko uri gituma ntasohora indirimbo kenshi ni ukubera uko gufana. Urumva camana mbere aca mpagarike gufana, niyo mpanuje umuntu mpagarike gufana, mbanze ndimba acavuga ati bikore byose, ati mugabo gufana ubigire kenshi. Niyo mpamvu rero kenshi usanga nguma fana kurusha kuririmba. Ducishije ko indirimbo Ikirezi twumve. Kirezi, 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 umutima wanje uterera mu mutima wawe, amusozi yanje akoroka ava mu maso yawe. Kirezi nambaye wavuye mu rubavu rwanje, karako mu mara yanje, uri umugore wanje. Yeah, si sana tugusa no kubandanya ushigikira abandi baririmbyi b'Abarundi. Murakoze cyane, nzogumako. Ego, tugaruke kuri Sami Love duheraheza. Sami Love, Yeah. Turiko turaheraheza, ufise akajambo ubwira abariko baradukurikirana? Ico nobwira bariko badukurikirana, abakunda umuziki ndundi, abakunda Abarundi, ko natwe turirimba kubera dukunda Uburundi, nico gituma turirimbira Uburundi. Nobasaba cane cane ko bashikira umuziki ndundi, bakagira kaja kwanza kuri YouTube yanje, bagire channel yanje ya YouTube, bagire subscribe na like na comment, hama kugira tubandanye tubanezereza, tubaryohere nkuko natwe baturyohera. Hama ibisigaye niba tunezereza natwe tubanezereza, donc ni ugufashanya, se dufashanya. Aya. Ego. Merci sana. Murakoze cyane. Ku bafana bagenzi b'umuziki ndundi n'abakunda indirimbo zawe, dufate muri rusangi, ubabwira iki? Mboreka kwanza ndabashimire kuko hariho bamwe bagomba kubikora neza mu gihe je nobona umufana ariko aranyegereza kurya nanje maze iminsi nguma ndonka ubushimye ku baririmbyi batandukanye, nanje nzotanga agashimye ku mufana mbona ariko arabikora neza mu gusapotinga umuziki w'u Burundi. Yego. Urakoze cyane. Imana ibahezagire namwe. Yeah. Iteka rigeretswe ku rindi. Amen. Tubashimire bamwe mwese mwako murakurikirana ibiganiro byacu kuri K90 TV. Tubashimire cyane, twifuze kugira ibihe byiza aho muri, twifuze kandi no kubandanya mudukurikirana kuri K90 TV, mugira subscribe, like na comment, ariko kandi dushikira abaririmbyi bacu b'Abarundi. Tukaba kumwe na Sami Love na Homeboy. Sami Love yatubwiye ko mu minsi ya vuba agiye gusohora, hagiye kuza filime arimwo na comedy, indirimbo ya Musongati yamaze kuyisohora, ni indirimbo Tamba, nayo nyene iramaze gusohoka, baririmbanye na Homeboy. So tubashimire gose, mugire ibihe byiza aho muherereye hose. Ciao, yari K90 TV.